Ndabaramukije bakunzi b'ibiganiro vyacu kaze muri ano makuru mu Kirundi tubashikiriza tukahera ku ngingo zimwe zimwe ziyagize. Uburundi ngo buriko burategura ishirahamwe rya leta ryiharije ibijanye n'igitoro mu ntumbero yo gutora umuti urama w'ikena ryaco. Umukuru w'igihugu akaba yegeka cane ikibazo c'ikena ry'igitoro kubikorera utwabo, akaba yabishikirije kuri uyu wa gatanu mu kiganiro n'abanyagihugu hamwe n'abamenyesha makuru ku mugwa mukuru w'intara ya Cankuzo. Abashinga mateka nabo barasaba ko umushikiranganji w'ubutare n'agataka yofashwa kugira ngo ashobore kunagura ubwo bushikiranganji. Kuri uyu wa kane mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe, umukuru w'inama nshinga mateka akaba yasavye ko ubwo bushikiranganji bwohagurukirwa bugasubirwamwo kuko ngo hari vyinshi budafise. Muraza kubikurikirana mu kanya mw'idonido ry'ano makuru. Ndasubiye kubaramutsa. Umukuru w'igihugu c'u Burundi avuga ko abatanga amasanamu yerekana abasirikare baba bafatiwe mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bivuga ko boba ari abarundi ngo nibisanzwe kuko babikora ku ruyeri nk'abari mu ngwano bakoresha. Mu kiganiro n'abanyagihugu hamwe n'abamenyesha makuru kuri uyu wa gatanu ku mugwa mukuru w'intara ya Cankuzo asigura ko amakuru nk'ayo arayo kwiyubara kuko igisirikare gifise amategeko yacu. Mu karere ka Afrika buseruko twafashe ingingo tuti tuje kubafasha. Mugabo iyo muriko murafasha ntibica bifuta amasezerano ibihugu biba bifitaniye. Ibihugu rero iyo bifitaniye amasezerano yuko bitabarana ivyo birakogwa. Iyo rero Uburundi bugiye gutabara igihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo higiye kutabara nkuko citabaye, kuko burya ingwano nziza utegerezwa kumenya kuyigwana utarayigwana. Nico gituma bakubwira yuko umusoda niwe wa mbere abagiye kwihebera igihugu, kwihebera bene igihugu, abanza kumva mu mutwe ko gupfa apfira igihugu ari bisanzwe. Ugiye gutabara igihugu uremera ukitanga. Yavuze amareresi agize iminsi aca ku buhinga ngurukana bumenyi yerekana abasoda b'igihugu c'u Burundi bafashwe. Mbega abo basoda baba bararekuwe bimeze gute ivyabo? Mugabo kandi yanabajije ati mbega ngo abasirikare nabo ngo baranse kugenda ku rugo rugamba, ati nabo baba ari hehe? Nagira ndababwira icambere iyo uri kurwana n'umwasi hari ikintu bita guerre psychologique. Erega ubu natwe turagira iperereza tukamenya ibintu. None murazi uko muri Rede Tabara tumaze kubona abarundi bari aba muri Rede Tabara bari muri M23 tumaze kubabona. None umuntu yambaye abarundi ntibasahose. None umuntu yambaye impuzi agaca avuga ngo nafasha abarundi. None wewe umurundi mutava mu ntari muramuzi? Bavuze ngo n'umurundi uca bibaza n'umurundi nawe ko ari umwirabure, yaba yari umuzungu wacu uvuga ngo yusiwe. Ivyo ni ibintu bisanzwe bavyita guerre psychologique, ngo heraba twabafashe twabanesheje. Iyo ni ingwano urumva iyo migwi y'iterabwoba itegereza kubikora. Ico rero ntimuze murafatwa bayita guerre psychologique. Muvuze mutare yabase kugwana. Igisoda kirafise amategeko yacu. No niyo wase kuja ko hari umuntu umurungika kuri garde agacaja kunywa inzoga. Arahanwa kuko kirafise amategeko. Urumva rero iyo muri mission yanyu hakaba uba indiscipline icambere umugarukana ku murongo. Novuga rero jewe ndazi yuko nubu wogenda aha kumutukura uraza gusanga bapfunzwe kubera base kuja ku murongo wa discipline. Kugaragara ndababwire ibanga ry'abajejwe umutekano rirekere abajejwe umutekano. Nabanye politike tubasaba kutivanga kugira ngo inzego z'umutekano zikingire bose. Muri ico kiganiro nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi
yegeka ikibazo cikena ry'igitoro kubikorera utwabo, asigura ko bahabwa amafaranga mva makungu yo kuzana ibidandazwa bidasanzwe ariko ntibaheze ngo babikore. Evariste Ndayishimiye ariko arizeza abarundi ko ari shirahamwe riko rirashigwaho na leta kugira izobe giharije igitoro kugira igihugu gishobore guhangana n'ubukene bwacu. Ndababwire nko kuva mu mwaka wa 2019 gushika mu 2021 twaraharuye abantu bajanye amadevize hanze ntibazana ivyo bagiye kugura dushitse ku miliyoni 48 z'amadolari. No kuvuga yuko ikigega cy'igihugu baracogeje kugira rero bamaze kucoza usubire kuzokwiza urumva ututoye ucuja kugura uzana dukeyi. Nkuba abo bantu bavuga bati base dusubize izo miliyoni 48 twoca tubaho ukwezi n'inusu kw'igitoro. Rero nimuze muravuga ngo ikibazo c'igitoro ngo nico butegetsi n'abantu bashatse koza ikigega amadevize barayaheza. Uno musi rero kugira ngo ico kigega gisubire gutoha bizodutwara umwanya munini kuko utwo dutoye duca tuja kugura ifumbire, utwo dutoye duca tugura umuti, utwo dutoye tugura igitoro. None ico gitoro wumva duca tuzana ikingana gute? Nanarija rero tuzoronka reserve ikwiye wumva bari barogeje mumenye yuko ni kibazo. Nico gituma rero mubona nk'ubu turavuga tuti turarose icindwi zibiri tugaca turondera izo ndwi zibiri zihere dusuye kuronka ikizindi ndwi zibiri. Igitoro rero n'ubu tugomba gushiraho ishirahamwe rijejwe igitoro gusa. Iryo shirahamwe rero amashirahamwe yose y'ibitoro azoca zarayihati dukeneye igitoro kingaruko dukeneye kinganuku hanyuma iryo shirahamwe rigatuma kumwe wese agaca twara iciwe. Turabona yuko turiko turabitunganya ku buryo dushobora no kuronka mbere n'abatugopesha. Mugabo urumva uronke ukugopesha mubanza kumwereka yuko ivyo bintu bitunganije neza. Turiko turabikora rero kandi je no baha umwizero. Urumva kare abikorera ivyabo bazana uko bashaka bakacugarana. Icambere twakoze kwari kugira tubaze tubagirire rusasuma. Rega ntugire biroroshe. Urumva uva mu banki nkuru y'igihugu ugaca ugenda muri obere naho gusuzuma ibintu byose yazanye n'amahera yavyo. Bitwara umwanya muremure hanyuma kirazira gufata umuntu atamatohoza bamugize. Rero mu minsi mbe ndababwira muzobona abantu turiko turabafatira ivyabo nta kundi kuko burya gufunga umuntu sico cambere. Tukiri mu vyavugiwe muri ico kiganiro nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi hamenyesha ko abanyepolitike bidoga ko batabajijwe kubijanye n'ishigwaho ry'umugwi ujejwe amatora seni arabari bifuza kuba bari muri wo ariko bitakunze. Ku bijanye n'imyidogo y'abavuga ko amafaranga y'ingwati ashika ku miliyoni 100 azosabwa kubitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu, asigura ko bayadugije kugira hazokwitoze abantu bafitiwe icizere mu gihugu. N'inkuru tubaza Jean-Marie Vianney Ngendakumana. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye amenyesha ko imyidogo y'abanyepolitike bamwe bavuga ko batagirishijwe inama mu gushiraho abagize umugwi mushasha uzoba ujejwe gutunganya amatora Burundi bwimirije ngo nabari bifuza gushirwa muri uwo mugwi ariko bitashobokeye. Akamenyesha ko adatahura igituma bidoga mu gihe umugwi seni urimo abantu batandukanye harimo n'abanyamigambwe. Bane ba mama mu Burundi ingwara y'ibiti yaratwishe. Burya mwiyumvira ko ari biti ko bariko bavuga ngo seni ngo abarimo hajya wofata ujya mukuru umugambwe yabivuze ukacumugira membre wa seni aca avuga ngo seni meze neza. Je nabonye bari bagerageje harimo abatari mu migambwe hari habari mu migambwe none tugire seni y'imigambwe ko dufise namba imigambwe 47 tugire seni y'abantu 47 genda muri umushahara bahembwa muce muri amahera yoca akenegwa. Nivyo ntibavyiyumvira bobo babona ati iyo njamo. Umukuru w'igihugu ashikiriza ko hari n'abavuga ivyo bafise intumbero yuko bifuza ko ababo bajamwo kugira bazobafashe mu kuyiba amajwi cyane n'abandi bafise umutima w'ubusuma. Hari uvuga ngo noshira yiwi wanje yoca yiba. Mugaragira ndababwire muribuka urya nyene yashinzwe kuyitwara niwe bari kuremera ko kuko ico gihe yagiye muri sena arungitswe n'umugambwe Frodebu
akora mu butungane ntangere Frodebu yaramututsi ramwidogera aca avuga ijambo ati naganda bamenyeshe ko igihugu ari benga agasaba abo bidoga kwitegura kugira bazofashe mu gutera ivyatsi abagize umugwiseni mu gihe bazoba bariko barakora nabi ahubwo twitegure kuzobatera ivyatsi badukoreye nabi twitegure aho bakoze ikosa tubakosora kare aho bakoze ikosa dukosora kare niho bizogenda neza kubijanye n'amahera yadugijwe ko hazokwitoza Evariste Ndayishimiye amenyesha ko vyakozwe kugira hazokwitoze bake babizigirwa mu gihugu mu ntumbero yo kwirinda gusesaguza leta mu kugura ibikoresho vyinshi vyo gutora vyoba imfagusa kibazo cari cumvikana ni iki c'amahera yaduze bidogera none mwebwe murazi cari cyo gukora amabirete de vote y'abantu 100 murumva amahera bitwara abantu barenga 100 kuko uvuze uti mbere nta nifaranga na rimwe rizotangwa kuva ushaka ko umukuru w'igihugu wese naza hagaca haza abantu miliyoni kora amabirete de vote rero y'abantu miliyoni murumva amahera igihugu gihomvye ku bantu bariko barafite inata gusa bazi ko batazonatogwa ajye amahera no kugira ngo hitoze koko abantu bumva ko bafitiwe icizere mu gihugu umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye agasaba abo bavuga ko ari menshi ko botangura kwegera abanywanyi babo kugira batangure kubaterera igihe c'amatora kizogere bayakwijije Akoze Jean Marie Vianney Ngendakumana umukuru w'inama nshinga mateka nawe asaba ko ubushikiranganje bw'ubutare n'agataka buhagurukirwa bugasubirwamwo hihwezwa kuri uyu wa kane icegeranyo cerekana ingene ubwo bushikiranganje bwakoresheje amafaranga mu myaka 2 iheze urongo inama nshinga mateka avuga ko bitumvikana ingene ubushikiranganje butagira igitabo cerekana ingene bukora ntibugire ivyegeranyo vy'ingene amasoko atangwa canke ivyegeranyo vy'amanama yagiye araba idonido na Placide niyo mwongere iyi ministeri ntibaho ministeri ntijya organigramme ministeri ntijya manuel de procédure minuwe le système de contrôle interne ntizikora ministeri ibintu bijana na rapportage ntibikora ministeri ibintu bijana ma procès verbal ubwo bushikiranganje umukuru w'inama nshinga mateka avuga ko bushobora kutabaho n'ubushikiranganje bw'ubutare n'agataka mu byo bujejwe harimo gutanga amazi amatara harimo n'igitoro bafatiye kwisuzuma ryakozwe na sentare jeje gukurikirana amatungo ya leta kuva mu mwaka wa 2019 gushika mu mwaka wa 2023 umugujejwe ibibazo by'ubutunzi mu nama nshinga mateka werekana ibiri muri ico cegeranyo ukaba wavuze ko mu bushikiranganje bw'ubutare n'agataka hatagira igitabo cerekana ingene ubwo bushikiranganje butunganijwe be n'ivyo umwe wese ajejwe ikindi cagaragaye muri iryo suzuma ngo nuko amasoko atangwa menshi atavyegeranya afise ikitavuzwe co akaba ari vyegeranyo vy'amanama kogwa hagati y'ubushikiranganje n'ibisata vyabwo urongoye inama nshinga mateka bakibaza nimba ubwo bushikiranganje bubaho koko sinzi n'ingene bavyifatamwo niyo mpamvuze ndi umushikiranganje no kumufasha cyane iyi ministeri ntibaho ministeri ntijya organigramme ministeri ntijya manuel de procédure minuwe le système de contrôle interne ntizikora ministeri ibintu bijana na rapportage ntibikora ministeri ibintu bijana ma procès verbal ntibikora ministeri meme n'abakozi bamwe ntibazwi namwe muricaye ntaco muri ko murakora mu ministeri ntacyo muri ko murakoramwo nta controle rimwe ntaki umwe wese nukuza kambara karavate ngo muko muzambaye mugashika mu biro mukicara none tubagire gute reka tubabwize ukuri kugira ngo mwumve umushinga mateka Simo Bizimungu we yibaza nimba biri muri iryo suzuma ku bushobozi bwo gukoresha amafaranga y'ubwo bushikiranganje bavyemera nk'abandi naguye mu gahundwe ariko nibarize nyakwa mushikiranganje nimba cegeranyo ca Cour de compte bacemera au niveau du ministère ibinda bivuze kubera iki kuko nkuko nyakubahwa arongoye n'amashinga mateka bivuze none ko ubushikiranganje uvuga ko buri mu kirere ntiyo bayihenze nkaca nibaza nti nyakubahwa mushikiranganje izi ngorane tubona mu mazi tubona mu muyaga nkuba tubona mu gitoro zoba ziterwa nuko kuntu ubushikiranganje butunganijwe
abashinga amateka baravye ingene ibintu vyifashe nabi muri ubwo bushikiranganje bw'ubutare n'agataka bakaba babona ko igikwiye ari uko ubwo bushikiranganje bwotunganywa gushasha nkuko bishikirizwa n'umukuru w'inama nshinga amateka Daniel Geraze Ndabirabe. Izina ry'inama nshinga amateka dusabe iyi ministere baze bayikorere reforme kuko naco mwa muri ko murakora mu biro nta nico mwobabwira muca mwifungirana. Ikindi abashinga amateka basaba nuko ubwo bushikiranganje bwo kwitunganiriza inama rukokoma kugira ngo barabiba hanze ivy'umushikiranganje Ibrahim Wizeye yemera ko agiye gutunganya mu kwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa mbere igice ca kabiri ndashobora gutunganya iyi nama. Ibibazo turabifise le défi tubaze ingorane aho ziri hanyuma tubashire ku mwese ku murindi igikorwa ciwe yokora. Ico ndacemeye imbere y'abubahwa abashinga amateka. Inama nshinga amateka ikaba yaciye imenyesha ko igiye gutunganya ikindi gikorwa c'isuzuma nk'iryo muri ubwo bushikiranganje mu mezi ari hagati ya 3 na 5 ngo nivyaboneka ko hari habaguma basubiza inyuma ubwo bushikiranganje baheze basabe ko bosezererwa. Arakoze na mugenzi wacu Placide niyo mwungere iyo nkuru nici nasozera no makuru twabateguriye no munsi reka ndabashimire kubona mwadukurikiye mugire ibihe vyiza.